zica, sam medica te pelje do zica. Marija, pomagaj. Marta, Matija, Milan, Urška, Mira. To je moja. To je moja, vidi se, ker je malo več nalito, vidiš, do konca. Sedeži za muzikante. Ok, veliki dvorani smo. Zdaj poslika, zdaj še urejeno zgleda. Ali bo razrad. Bom nič. Matej, kaj špil? Ne, bom nič, res ne. Zale nič ne bom. Zale ne bom nič ne bom. Kaj to je, oblica je? Medica, ja. Smisel za jajca, ne? Ti še moš. Izi naša ta pijača, bolj za pijača, ko žganje, ne? Tam je par tringov, zdaj smisel, da je 20 € on potegnil. O, še tolar, je le. Draga družba, šalo šejne! Izi gremla! La. Slovenski med. Imamo medico, imamo tako za planine. A vidite, kapa lepa. Ameriški dizajn, vidiš? Pa to je pluta, to te še skozi ne preteče. Tu smo. Pa gre po scenariju. Ti vlogac. Lega kolega. Je lep kompas. Aha, jaz ti zdaj pomagam mizo, ne stavim. Cerkvena, ne cerkvenega dela. Ja. Evo, vidim nas. Vi skupaj muzikante usmerite direktno do pana, brez pauza, brez šluka, brez nič, suhe. Morate priti do pana. Torej, brez lulanja. Nič. Direkt. Tam je direkt, ker tam smo napili kot prave pujček. Le to. Stari, dobri Mercedes. 170 jaz, to ne vem, kaj pomeni, vem pa, da je star. Pa lep. Kaka avtoriteta avta. Hrana nimam, lahko ti dam pa malo denarja. Kup si neki, na? Kup si. Aja, a te jaz kupim? Švegriči, Jona! Ajmo. Stop, da, to ni prava, to ni gejovska poroka, imam kaj, zdaj pa vidite, dole zares, gremo! Ivana, širi nevesta, Tomaš in Anja! Imate 4 prostora, se predstavite 4. A ti si preštela štinga, ja? Zelo lepa nevesta. Naj bo srečno in ne traja več. Larisa za župnika! Tak ja, modra ostriga, klub. Specialiteta. Da, pa noči brez kar vsi plešejo. Kaj si ti je nor, kaka ica, sem je ful fešta. Folklorna skupina Lancova vas je bila tole. Tomaš, tvoja bo pa zadnja beseda, prepiši žal rada. Dam to malo naprej in žirafa gradi.
brat, ne da se več mu vasovat. Ful dobra poroka, polna denarja, polna govorov in vsega. A ja, špilali smo v restauraciji Pan. Pan je tudi pivo. A ja? Po mojem Hrvač. Pir z juga. A si ga špil? Kak je bil kus? Kako bi Peter Pan etlulal. Pustili smo še samo svinarijo, ampak tako prijetno. Super, na tako lepo zmej. Naj bo sreča, naj bo roka. Ja, seveda bo. Super je bilo. Hvala. To je tudi, ne? Medica je prazna. Dobra medica. Tomaš in Anja, fajn se majta. Zajuckaj!